Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Ibanjelwe eNquthu KwaZulu-Natal imibhiyozo yosuku loxolelwaniso yaseburhulumenteni kumsitho okhokelwa nguMongameli Cyril Ramaphosa. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi uza kuxhasa kuphela inkqubo echankcatha phezu komthetho ngokuphethelene nomyalelo okhutshwe ngumphathiswa wezoqhagamshelwano uMnumzana Solly Malatsi. Amaqela embaleki eMntla-Koloni phantsi kwe-Athletics Griqualand West eKimberley amanyene kugqatso lomgama ozikhilomitha ezili-16 uxhasa umlo ochasene nempatho gadalala esekelwe kwisini. Bhotani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ubanjelwe eNquthu kwiphondo KwaZulu-Natal umsitho wosuku loxolelwaniso yaseburhulumenteni nokhokelwa nguMongameli Cyril Ramaphosa. Phakathi kwezihandibe ezizimasele umsitho singabalula inkulu baphathiswa yakwaZulu-Natal uMnumzana Thamsanqa Ntuli, umphathiswa wezemidlalo nenkcubeko uMnumzana Gayton Mackenzie nezinye. nguMongameli Ramaphosa uza kwenza intetho ephambili yolusuku, ukanti ke ngoku masithitsi ixada sive umphathiswa uMackenzie oseqongeni ngoku sithethayo. The Afrikaner community that is here, baie dankie dat u dit goed gevind het om vandag saam met ons hier fees te vier. Ons is een nasie onder God en baie dankie dat u gekom het. This is the last year that there will be separate festivities. We have one president in the country leading all of us. From next year, we shall celebrate this important day together as a nation. I would like also to tell the ambassadors, President, they took me around the corner and they asked me, what is it that we are reading about your president? Let me make it very clear here on stage. We are elect for the first time. Last year, the president told us what he would like to see. In the third quarter, the GNU has created 300,000 jobs. The rand is doing very well against the US dollar. We've got the lowest record of inflation. GNU yasebenza. The GNU is flying. The ones that don't want the GNU, hakifuni GNU, ufunani. The GNU, we are united under the leadership of President Ramaphosa. And those ones, it's fine to dream. But this is our president that will lead us until 2029. We will not make a mistake about that one. And we want to be clear. You can meet in your corners, but the country is doing very well. And we are going somewhere. Then, in conclusion, President, when I became minister, you called me one side and you said to me, our nation loves football. Our nation loves football. You must make sure that Bafana qualifies for the World Cup, qualifies for the African Nations Cup. I went to SAFA. I repeated your words. I said, our nation loves football. You, Danny Jordan, you guys must make sure you qualify for the World Cup. You qualify for the African Nations Cup. We will accept nothing less. I imitated your words, President. And today, I want to tell South Africans, I'm wearing a Bafana t-shirt because Bafana has qualified for the African Cup of Nations. Bafana has qualified for the World Cup. Ziaya America.
by fire or by force. Ziaya America, Ziaya America. And when I told the president we have qualified, the president said to me, I have another task for you. Now this task, it needs prayers. This task that the president gave me, it needs Nkulunkulu, it needs God. He gave me a task. He said, South Africa must come back with the World Cup trophy. So I'm asking you to pray with me. Kimatate. The president has given me an instruction, he wants the cup. So if Bafana does not win the cup, and you see somebody on national TV that snatched the cup and is running away, you must not talk. That person will be me, because that cup must come back home to South Africa. I want to say to everybody, thank you for coming. I want to say to the president, what you have done, history shall remember you. The GNU, you have been like a father to all of us. We were enemies with the DA and all the parties there. But under your leadership, President Ramaphosa, you've brought us together and you are taking this country. The haters will never understand. Ukanti sakubuyela enquthu xa selethetha umongameli. Iofisi kamongameli iphefumle kwinto echazwe njengomyalelo weStarlink ngelithi umongameli Cyril Ramaphosa uzaxhasa inkqubo ehambelana nomthetho kuphela. Oku emva kokuba umyalelo kamphathiswa wezomqhagamshelwano umnumzana Solly Malatsi wothuse ANC nosekela mphathiswa welisebe umnumzana Mondli Gungubele. Umyalelo kamphathiswa Solly Malatsi kwigunya leli lezonxibelelwano ikhasa eyalela kubakheli inyenyise imiqathango ehambelana nemigaqo-nkqubo yenguqu kwiinkampani ezifuna ukuba yinxalenye yoshishino kweli ezifana neStarlink. Lo myalelo wenyuse izibilini kwi-ANC nakwisekela likaMalatsi umnumzana Mondli Gungubele nochaze elinyathelo njengeligwegwelezela iinkqubo zedemokrasi. Kunjalo iofisi kamongameli ivakala ingaphesheya. What the minister is doing is within the law, which we must emphasize, within the law, is to look at what can be done to accelerate those processes, right? As you know, the law is quite clear with respect to the local ownership element for those seeking to be licensed as telecommunications and network services providers. And so that's what the minister is doing. Umnumzana Magwenya uleke ngelithi umongameli into angasoze ayixhase linyathelo elityeshela umthetho. However, what the president will not endorse and cannot endorse is the subversion of the law. And in his engagements with various role players in this sector, the president has been quite clear that whatever is done must be done within the framework of our laws. Isithethi sikamongameli sikwalumkise uluntu lungazidibanisi ezinkqubo neStarlink ka-Elon Musk nje kuphela. Usomashishini oyinzalelwane yeli nodlale indima ekunabiseni ubuvuvu ngemithetho yoMzantsi Afrika ngento ekuthiwa lungcikivo lwabamhlophe abantetho isisibhulu. Lisajongiwe ke kambe inyathelo elilandelayo le-ICASA kulomyalelo. Umkomishinala wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi babhenele eqiniseni imigudu ejolise ekuqaleni kwembiwa kwemigodi ngongekho mthethweni ebaBonk ufuphi naseBrits eMntla-Ntshona. uNjengele Masemula uvakalise oku kutyelelo lwakhe kule ngingqi. Kuphantsi phezulu kulandelelwa ikhwelo elihlatyiweyo lokupheliswa nya komkhwa kwembiwa kwemigodi ngongekho mthethweni kule ngingqi yaseBapong. Abasemagunyeni bathe bazijula ijacu ekutheni xhaxhe imigudu yonyanzeliso mthetho. We've taken a decision that we are enhancing and heightening crime combating operations to deal with illegal mining activities in this area.
We're deploying more police officers on the ground. Kananjalo abanye abahlali bathyola umbhodamo wentswelangqesho njengonobangela wale meko. Kinalabasimane bayi2, omonke 19, omonke 14. I have 2 sons who are attending school. They are also working here as zamazamas, and whenever I try to reprimand them, others say they are also making a living. Lo gama uMasemula ukhankanye abembi mgodi abasemagunyeni okwemba imigodi abakhoyo esoleka ngelithi ingalo yomthetho iza kubaqatha kwabo bangamatshijolo. There are people that do have permits. As I said, I don't understand that you can have a permit to mine next to somebody's house. So obviously whether they read that permit wrongly so or not, I don't know. But the investigation team that includes all other departments is going to go through that and find out actually what went wrong where. Ukanti ke kukho ingxelo ezibika ukwehlukana kwenyama nomphefumlo kubantu abahlanu kulomngxunya kunjalo nje imizimba yabo ayikafumaneki. Indadi yamanza kwihlabathi avile Ndamase waseSajonis eMpuma Koloni wamkelwe ngezandla ezishushu ngabahlali balengingqi. uNdamase ngumdlali wamanza olwandle othe waphumelela emagqabini kukhuphiswano lusezantsi noluphezulu kwihlabathi jikelele kwitumente yezamanza netumente ebibanjelwe eEl Salvador kumantla eMelika. uAvuyile Ndamase oneminyaka ngama-31 uthando lamanzi waluncanca ebazalini bakhe. uNdamase waqhubeka nokunxanelwa kufizekisa iphupha lakhe lokutyibilika phezu kwamaza. Kungoku nje uphakathi kwabadlali abangama-20 ngokwenqanaba lokutyibilika phezu kwamaza eAfrika, logama eMzantsi Afrika ekwindawo yethoba. Kahle through iprogram i-lifeguarding ndikatibulwa umuntu abe-Port St Johns nathi sikhule abantu besijogele kakhulu izi-lifeguards what catalyzed uthando lamanzi. Usapho nabahlobo bakhe bathi urhulumente kufuneka ajonge ekuphuhliseni ezemidlalo elwandle. I-surfing mhlawumbi ayaziwa kakhulu ukuba into esisport ekhoyo ephilayo apha eSouth Africa, and abona abantu baziwayo bangabantu be-surfing ngabantu abamhlophe. uNdamase uthi ukutyibilika phezu kwamaza kwelizwe lase-El Salvador ibe lelona xesha azingoma ngalo isifuba. Emazweni amaninzi kakhulu, including Taiwan, including Indonesia, i-America ne-Hawaii. iHawaii ke lelona izwe elikhulu elaziwayo nge-surfing, and i-surfing most abantu bathi isuka khona, iqalele khona. Lo mdlalo ukutyibilika phezu kwamaza usajongelwe phantsi kunemidlalo efana nebhola yombhoxo, ibhola ekhatywayo kunye nemidlalo yeqakamba. Abathandi bezemidlalo bathi bathemba ukuba urhulumente uzoqinisekisa ukuba uphuhlisa ezemidlalo elwandle. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns. Spoti sesinamkele kwakhona ezindabeni ngalemva kwemini. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku eliphambili sithe ubanjelwe eNquthu KwaZulu-Natal umsitho wosuku loxolelwaniswa seburhulumenteni okhokelwa ngumongameli Cyril Ramaphosa. Masiphinde sibe bunkawu eNquthu sive umongameli Ramaphosa oseqongeni ngokusithethayo. Amandla. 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 Manqale ngokubingelela abantu bonke abalapha namhlanje. Ngibonge abahambisa umsebenzi. Ngiphinde ngibonge uMinister we-Happiness, uMinister wezenjabulo, uMinister Gayton McKenzie.
Ngiphinde ngibonge uPremier wethu ubaba uThami Ntuli. Bonge ongqongqoshe abalapha, o-ministers ne-deputy ministers, namalungu eParliament eCape Town. Mbingelele o-MEC bethu abalapha eKZN. Mbingelele u-executive mayor waseMzinyathi. Mbingelele u-executive mayor weMospala wethu. Mbingelele amakhosi ethu akhona lapha. Ngiphinde ngibonge Nkosi uMlifi ngale nkomo anginikeze yona eBeef Master. Ngithe kuye ngizamlethela inkomo iAnkole. Mhlangi lapha ngizamlethela inkomo. Ngibonge usihlalo we-council yamakhosi walapha eKZN. Ngibingelele ama-ambassadors from various countries who have honored us by their presence here. Ngibingelele uDr. Karel Boshoff. It's not working. I want to thank Dr. Karel Boshoff for being here as the chairperson of the Federation of Afrikaans Cultural Associations. I especially want to thank him for the wonderful message that he put before all of us here. I also extend my greetings to abefundisi abakhona lapha neinkokheli of community organizations namalungu neinkokheli of various political parties. Mbingelele bonke abantu abalapha. Ngithi sanibonani, dumelang, abisheni, demasiari. It is indeed an honor Hayi kwaba mnandi lapha kule reconciliation day namhlanje. Ngibingelele namabutho onke alapha kusele nje uMinister Mackenzie wayelokethi kudlula amabutho kuphela intombi asikaziboni. Sisonke besingathanda sijabulele intombi zidlule lapha. Ngiyazi ukuthi nani enhlezi lapho beningathanda ukubona intombi. Amabutho siwabonile, mazize intombi sizibone.
Kwezemidlalo amaqela embaleki eMntla-Koloni phantsi kombutho eAthletics Griqualand West eKimberley amanyene kugqatso lomgama ozikhilomitha ezili-16 ngelibonakalisa inkxaso kumlo ochasene nempatho gadala lisekelwe kwisini nogebengo. Zimbaleki ezibalelwa kwi-150 ezithathe inxaxheba. Lugqatso lukwabonakalisa umbulelo kumsebenzi owenziwe ngamaqela embaleki kwimpumelelo yogqatso lomgama omde iDiamonds and Doring kule nyanga iphelileyo. Imbaleki zaseKimberley zibambe ugqatso kwizitalato zesixeko zimxhelomnye. Zibaleka ngenjongo enyevulela ulwamvila loxhatshazo olusekelwe kwisini iGBV ngafinyeziweyo kwanokuxhasa amaxhoba. We did it purposely on this specific day, which is the Reconciliation Day. And we've chosen to be a word against gender-based violence. We have in our initiative, we have invited all our athletes to contribute any grocery or toiletry items or any cash to be donated to the Woman to Woman, which is an institution that's looking after gender-based violence victims in Kimberley. Ezimbaleki bezikwaxakathe izipho ezifana nokutya nekuza kunikelwa ngazo kwiziko eligcina amaxhoba empatho gadalala. Imbaleki zithi umanyano ngamandla kumlonga kwi-GBV. Critically important that not only women stand on this issue, but men as well, because I think leadership is quite critical in addressing these things, And I think as a runner, mental health is such a critical issue because people go through a lot of things. And I think this is one of the things that you can actually do to go out there, get the stress out. Uthi siyabunyevulela bundlobongela ngakumabhinqa mabungangeni ku-2026 kwanele. Enough is enough. Zonke kambe imbaleki zifumene imbasa emva kogqatso ngokuzijula ijacu kweliphulo. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana xa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSwati. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.